Näituste messikeskuses toimunud uhkele esitusele tuli Rannaärkpalli koondise mängijad lõbusa meeleoluga. Tuju oli hea, sest ettevalmistus maailmameistrivõistluste valikturniiriks on sujunud nii hästi kui võimalik. Olulised treeningud on tehtud ja toetajad Itaaliasse sõiduks leitud. Nüüd tuleb vaid resultatiivset mängu näidata. Koondise ajalugu on seejuures lühike kuid sündmuste rohke. Esmakordselt kogunes Eesti rannajalgpalli meeskond 2007. Aasta suvel ning on 3 aasta jooksul pidanud tiitlivõistluste valiksarjades 12 kohtumist, neist 3 võitnud. Kõige rohkem 13 väravat on eelnevates mängudes löönud Indrek Siska, kelle kiirusele ja löögitugevusele loodetakse nüüdki. Eelnevatel aastatel on olnud grupis keegi, kes on mängib näiteks esimest aastat või on tunduvalt nõrgem, siis see aasta sellist asja enam ei ole, et kõik vastad on tugevad. Koondise mängiv peatreener on Gert Haavistu, kapten Marek Markson. Kui ma alustasin kunagi jalgpallimängimiselt, olin 6-aastane ja ma olen nagu Pärnus üles kasvanud ja kui ma juba olin seal 14-15 aastane, siis miski pärast nagu tõmbas mind kogu aeg sinna randa liiva peal just seda palli mängima. Mul on nagu see pisik võib-olla juba väga varasest ajast peal. Itaalias toimuval maailmameistrivõistluste valikturniirile osalevad 28 riigi koondised. Finaalturniirile pääsevad vaid 5 paremat. Et suures mängus kaasa lüüa, peab esmalt edasi saama alagrupist, kus maailma kolmas Portugal, Inglismaa ja Iisrael. Sa pead kindlasti 2 mängu võitma ja meie eesmärgiks on, et Iisraeli ja Inglismaa koondised võita. Portugalile on Eesti rannajalgpallikoondis kaotanud eelnevalt 2 mängu, Inglismaaga on seis 1-1, Iisraeliga kohtutakse esmakordselt. Valikturniir kestab Bibiones 11. 17. juulini. Sõitmas Bibionesse.